Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpo taram nokjeri ngasisu mahausangom 21st Centurygi Machaibemma tarasuba tangkak amok putuna lakjeri mayam punna taminarasi phagi ni khangi singthano Breden mangonda phagi tawrini haiba ma khangi aduga kari mathanta sauningba pokhalliba sauningba natte thamoiningai torukpane oinaba matau utleduna adubu thokluba ngamda asawbana masak tangpani ahumdo sumlakpana punsi bohoinge yum yori bektek sayumdo ichaw chawde adubu masanali yingbada singthano mangola lepduna punsi babu kawrakle ibong punsi ba ibong Breden singthano da phat inga e aduga hairakle namana bilairido kawgede leitaduna dupaoinaga kawdubu kaigino Singthana sa Breden gi wanduda mamit pairap inga e anidugi irangduda jinglaimadi machin khumduna nokli ahomduna adum leiringai piainunu thoragli leiriba singdu hek ubaga nukmi tawduna Breden ba hana kawrakli ibong yam thajadi law ibung ka khalo Singthano da Breden ding aduga machinu khajik paisele aduga amo piainu da onsenduna piainu ibung punsi badi kadom laikhrage Sana lophamda amda chapminarusena haige tawni Machaibemma ibungni sana lophamda chakhibani ngahak oiri thabak yengsiluni na hairambani sana lophamda chata woiredi aigi punna chapminarase aisu lakjagi Machaibemma karamna dilak pyari haini upai leite chapminabada tamani maridu punna sana phangliba mafamduda lakminne lakpagi lambiduda Bredendo mataida Singthano gina kanda chacharambani Piainuna maginakan da silagtuna jalakpadu makayati hainade Singthano ginakanduda junglay mana chatli Piainu gitawriba maongdo Singthano kuidaw prok jak pahaido oirabani Bredendo kemta haidabaduda hena jakhalle Breden ganak na chatlambado khara lapthokduna chatli Ibang nangsem phajai nakhoi mapangi nupa singsai ibungum loin phajabra Piainu giwanduda Breden na aibu phajai haisene Aidu thibani he phajaba haidudi aigumba sinate aigi oinadi phajaba haisa ibung hoigumba sinen haininge thibani mi phajaba haidudi noisene noide loina phajai ekhoi basingi phajabra ni ba phajai sidi jinglai mana phajaba makhal yami dei ba ibungna uriba phajaba se karma makhalgi phajabana ibungna phajai hairabani na aise yawramani Machaibemma se yawramani adai pi ainu sa Aikoyamgi phajabase amaga mangamta manade aduna karam maongnodo ibungi mita urise phajarido amta haibiramu Singthano na Bredenga piainuga wari sanabada mathanta khuisalnaraduna tainafam khangda jinglimagi makutto kana paisilei ngasi ngarangta loinarpa oidabana jinglimana magi maruki matawadu khangladuna wado marak thatuna hangjilakpani anidugi warido matangdu loisin hallage matango Breden wakal ngahakali Lairibasingdugi mamangda pibadadi waukhomdo adugi matik lukre Piainu su phajai jinglai masu phajai adubu makhoingi phajabadi mitta kakpiba mangalgi phajabani aduga Singthano gi phajabadi thamoida mamita hanba makhalgi phajabani karamna khenabase hairuni mayamduda mana wakal khanba matawda jinglai mana amukwado makha taraduna hangjilekli Lamalaboibo aigi wahangsiba Breden okfe tawrakli haifet sugatuna lumalle haimago piainu sa wahang ama marak thatuna hangjilei ibunggidi nungsinaba laibra wahang se hangba loibaga nakana chatliba anido so Breden ding lekli pirakadoriba paukhomdo khawrangladuna ahomdo pulam Breden de yengi paukhom ngairaduna Breden chalambadu khanglep piainu gi wahangduda piainu da munnenga second khara suklap tawa mitengna Amuk leithoragduna nakanda leplibi Singthano da amuk yenga aduga chimbaldo nokfe tawsilei Singthano da yenglamba mitto amuk leithoragduna chatkadawriba lambiduda amuk yengduna leplurba khongthangdo makha chathai nupi homdo sumana thangba hawbaga makoi sa hamnaruba tawda khongthangba hawrakle Breden da nukmi pawkhompira hangkiba wahangdugi hanadi leiramde nungsiba haibadu ado hawjikti ama leirabadawna tawre Thamoi manungda masana di khangamgadra khangamoidra haibadumadi aisu khangdre ado
masana khangdrasu adum thamage hainadi khalli. Braden gi wadu ngang na singthanu da phalap yengi singthanu osenande magi chatfam thokpado chatuna hairibani ma tari adumaksu tari bani. Piano na marak phathachinduna ibo khangbidaba mi da nungsidui saro khangbiba mi thibana phadra. Singthanu da piano gi wadu da mathanda khoidau somningladuna chumle yengnamba mametu amuktang kupladuna nakana mada laithokduna yengni. Junglei masu khangi singthanu gi thamoina hawjuk pamliba aduga Braden lon hainingliba hangingliba waduna karino haiba maloina khangi. Piano na khangrabaso junglei madi khangi maramda. Singthanu da mamai laithokduna chatpaduda mangda lemaidagi hengana chatliba ugi maradu uraduna kudi hek thirure. Mangda lemaidagi hengana hauriba ugi maraduda uhawdraduna kudi hek thirure. Tuge tawbaduda nakana chatliba junglei mana yanduna ngakli. Chumna chatmami nangba. Sokpro Machaibemma. Soktida. Ibong, aina habadu kari khange. Chumi haina khanbro, lani haina khanbro. Mimi makha pole haidone. Nangna pamba maunga, aina pamba maunga, khenaba kharale. Nangna pamba duma, aina pamgani haibasu leite. Aduga aina pamba simak, nangna pamgani haibasu leite. Aidi, aingoiba wakhalona mada leijaba makhalgi mini. Aina hanana khanduna leijarba wakhalamabu, mina lali, khanganu hairaga, hekto hongbaidi taude. Aina chumi khana khaliba wakhalda, punsigini. Mina hairaklibaduna hena pharambadi yai. Adubu aigi oinadi aina khanjaribaduna yamna hena khanjaba makhalni. Samna hairabada aidi khankiba wakhal hongde. Aduga karigumba aina pamkhraba. Nungsibadi tokhrasi. Nungsibadi punsigi phongdoktrasu thamoida dum phomlaga thamma ngamgani. Aduga aina pamjabagi holama pokhraba potuda madumadi phangdri phawba tokdi. Aduna muksu khallini. Apambasi yauroktanabana. Pakhali. Amuga mukso apamba yaurokadra. Nungsiba marak sedana. Aduga nangna haibado. Aibu khanmiba mido ina nungsiba na phatra haido. Aingi oinadi aina nungsiba mido. Aduna so aibu soidana nungsihangani. Aduga nungsidabasu yadu. Aibu nungsibiba aina di nungsibidaba mido. Hayang matam amada aibu warongba lakani. Aigi nungsibagi lambidi warongba haibasimadi lehenbado ai pamdi. Aduna lehendanabasu anhangani. Aduk sangna piba paukhom. Aduk tenbe wahangduda aduk sangna piriba paukhomduna piainubu intoklibra. Natraga magi nungsibado tasing boina thamgani haiduna phongdoklibra. Singthanu Braden gi waduda nokfet tawrakli. Ngasai makai soktokhlambado minok ama maithongduda leiting haningnakpagum. Changlei masalona nokli piainudu irang hawningluba haujukti joble haina kalakpenbagi minokni changlei mana noklido. Piano Braden gi paukhomda kari haini ngahak haifam khangde. Tawnariba maongdo Braden wadu amaromda puthoklaga wari sanaba hotnarakli. Ekhoise yobdo kem walige khara labra. Piano na asida horibo jause asilan baga leiri. Ado noi khunche buna mi kamuk dage. Aide dumadi chapchaba khangdi chama helamgadra. Chama yongdida. Marifudaru khatani. Braden wakhalduda khalli karigi population asuk niyamli bahaina. Maridu sana fangfamdu yawri punsiba nupa kharaga kari no tawduna lairambadai nakanda yengthorakpada mayam lakpada ubada mana lairambadamdai khara lakduna mayamna laklibadamduda lakli. Nupa singdudi mathauda pukning lupli. Mai phawba nongkhatuna yengakpadawde punsiba so makoiba harau kawrakli. Machaibemma kadomdainu yam thajadana. Singthanu da nokladuna punsibagi nangta changsenduna khomli. Sumkoiraklini amungta lakdri amungta yengi haiduna. O phai dong phatok su koithokbiro. Machaibemmadi mapani panso ningthinu ngaina thoktabaduda ipa Nungthouga ima ibemmaga ne yamwanjabani. Sidaidi aisu thoadoini. Singthanu na topa nupada nokmi wa ngangbasini Braden prok chakliba mathanta masa khangjada. Wari sanarambadai Braden do nakanda lairiba adomduda yenglakli. Nupa manga khang mathau kanna tawri. Punsiba namang thaduna nupa khara lairiba adomduda changsili. Ataido so magi matung inne. Pangchau da ko mama hek yengbadadi guhangumba man.
Nakan-nakanda nupa anina guhadagi ising sokpagum yona sama patra ama makhaduda langthai. Aduga mung laukhatuna patraduda yaurakliba nungdring manbadu leimaida haidokli. Leimaida ningkhang phamduna nupa humduna haidoraklibadudagi karino kanna mannaba hotnari. Nagyata yingthokpa sangde mathaudoduki matik jinkhri. Makhoi mangana changsilakpagi samin phangbada leiramba nupasingdo makhoi dinglakli. Singthanobu ubada phamlambadu sahawgatuna makok khajik nole. Ibong khoi ngahak pathabiyo ai ngahakda mafamsida leijage. Pani Machaibemma nupa mangado nakan thauriba jawadobda chatuna phamthankri. Ngasai makai yamna warura male singthanuna pothanaba hairakpada thamoida apenba mapokbagi mami tai. Braden changsanduna kom aduda yengi mangak hairap nonthaduna. Imam mami mafamduna karaga mambaga kom amuk oibaga pumam mami amata udri. Braden leibakda mungninkhang phamtharai. Aduga leimaida haidoktuna makhoina malamliba aduda amuk miding thamlakli. Nungdring makuk maraktuda apik basana marak yauri irang langna. Yamna yawba natte khajik khaki wani. Aduba nongmagi oina thabakta leptana tawrabadi sana phaniyamde adumak yamgani khalle. Braden makhutna nungsring dupaiduna haifit yengi. Aduga amuk leimaida thanamlaga hawgalaktuna mayam tinglakli. Mayamdu sanadugi maramda thoina khoijangbagi mami tade magi thokpa amamam tawnaduna leine. Jengnei masumangakto uilei leiduna kari nu yengli. Punsibaga singthanugaso onsinaduna nokfet wari sanari. Magi nangta leiramba hairadi piyainu khakta ngairi. Mana ngasai makai leiramliba aduda pukning chingsilingai singthanubu yengudri. Adubu haujik yenglakpa mikopta atopa nupa amaga wari tawrambaduda khoidawdu khangsaw sawningkri. Piyainu phat onsidun hairai khonjal khara haurap. Nakoi saida nupi leisabi aina yumda hanbadaga puba yagadabiga leibra. Ibanemta thirusira. Magi wado leiriba marimak loina tai. Singthanu sawado taraduna Braden de ngai mamit pairap. Piyainu de harawba dum loikre kari wakhaldano mayam nungaiba mapokre. Iba nakoi mapanda aidiam chaningi. Aibu bubiba yaroidra iba. Ayaba bo pirakadra. Mapanda thoaga nupa masak phajaba mayamdagi nangi makhanan gene. As ayam chaningi bo. Harawbana loire muktoiba wakhaldo ngahaiduda phanadi wangna sagalore. Wakhalgi telangado phanadi yamna thagatjakhrabani adubu akan manung leipuba nungset amana magi wakhaldo maikai khangda hongdokpi khibago nakandagi lawboi kariwoi khonjal kalap lawrakliba singthanungi khonjal duna magi wakhalgi telangado pukli tatuna ahangba malangda tahanbikre. Sida nupi thibagi wari sanaba lairo. Nupi pubagi wa oiradi kona ipadaga ayaba lawraga sambiyo. Ekoi yaudringaido. Haujikti matang chadi haina khanjai. Konfirm do hanadagi kitang awanba malaybagum taw. Nokmi da laijaba. Nokmi magi khonja singbo nungsiba wahai tahaiduna pukning penhanba ngambi singthanuni. Adubu ngasidi kalakpa manba wahai khara magi machinagi thoraklibado lairiba pomba angakpa phawi. Junglei mapawba angakpa phawri. Thamoida lona thamlabaso adum mapan thongnadi uthokloi khanbani adubu ulakli karisu thausadaba mataw utladuna. Karino magi marupna ngasi tawribasi khonja pumba khangduna khongi wathok oiba tari khan man hena pakhatkre. Braden di harawre. Thamoi manungda mana oheningbaduma oirakpaduda. Thawoina hairibani magi kari mataw ulakpa haibado yengnungladuna. Maithongdadi sausinanduna masu paukhum ama pirakli singthanugi thamoida mai haugadaba paukhum ama. Ekoidi sungtanajabani. Asingba hekta tawrodongnadi natrane piyaino. Mamaidu piyainoda mung onsinduna mangakada haifet induna hangubani. Sawibi haujik khamban mana masa pumba maywairibi mabu hena maisa piragi matago. Nungaiba mayawkre Bradendi singthanuna sawba ubado hena laknaningba pokpagi mawong ama tawkhalakdibado. Piyainu ngahangtuda gyan ngauri karino mana khumdoi sikhanbada. Haujikta harawbagi mathon karamba wakhaldo pumchai kre machit ama phawa wakhalduda thambiramje. Piyainu gyan mangladuna singthanuda muk yengi Bradenda muk yengi. Anidu mamit pairap yengneri singthanuna hena asawa masak utkre Bradenda giri. Singthanu ngahangtuda prok chakpa makai sawningli. Piyainu da muk onsinduna hangbaduna magi asawbado inot hapagum thokhrabani.
ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯑꯣꯏ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ, ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯂꯤꯕꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯤꯡꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ, ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯛ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯥ, ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯣꯝꯃꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯡꯊꯥ ꯃꯥꯡꯊꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯍꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯆꯤꯟꯅꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯤꯕ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯨꯡꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯎꯠꯂꯤꯕ? ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ? ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯒ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒ ꯃꯥꯡꯗ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯈꯣꯡꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯞ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯜꯂꯞ ꯊꯥꯡꯉꯛꯄꯒꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯍꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯒ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯅꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯟꯆꯠ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯣ꯫ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯦ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯦ, ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯀꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯉꯝꯈꯩ ꯌꯧꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯕꯒꯤꯔꯥ? ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯆꯤꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ, ꯄꯨꯟꯅꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯛꯇꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯁꯨ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤ, ꯁꯣꯛꯄ꯭ꯔ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ?